on jala peal. Esimene seeria on tehtud, see oli 230-ga 6 korda. Teine seeria on langetavate raskustega ja teha seda nii öelda kulturismi hypertrofiat. Aga vaatab, panin 170 kilo peale, et mingi kuu aega tagasi umbes niimoodi, siis 170 kilo oli, tundus nii raske, et ma jõudsid urgedelegi võtta. Vaatame, kuidas täna on.